Selâm aleykum, ürmetli seyircilerimiz! Meraba, dostlar! Bugün bazar künü, demek efirde kene Mamatike yayını. Ve er vaqıt olğanı kibi sizlernen men, Leylâ, ve dostum Cenike bulunacaqmız. Dostlar, biz bugün sevimli yarım adamız aqqında laqırdı etecekmiz. Mevzumız doğrudan-doğru Qırımnıñ eñ sevimli köşeçiklerine bağışlanacaq. Lâkin esas mevzumızğa keçmeden evel, keliñiz sorav rubrikamıznı seyir eteyik. Küçük qardaşlar olmasına çoqusı balaçıqlar arzu ete. Biz ise mektepke yol aldıq ve talebelerden olarnıñ kadaları aqqında soraştırdıq. Cevaplar pek meraqlı. Menim kadamnıñ adı Dilâra. O, men onen oynayım. Men oña ders yapmağa yardım etem. Men onen da azbarğa çıqam. Onen deñizde yaldayım. Mende yoq kadam, amma men ister edim bir kadamnı, ve o edi Haşçeh. Men onen oynar edim, oğa masal añlatır edim, onı aşatır edim, azbarğa çıqtım. Üç tane küçük. Biz olarnen oynaymız ve daa bir şey yapamız. Mende bar küçük kadam, onıñ adı Yener. Biz yazamız, mektep oynaymız. Bu Arzı menim qız qardaşım, o pek seve dülber şeyler ve tatlı şeyler. O pek meraqlı ve o tek ve anam onı pek seve, amma o er vaqıt tükânına kelgende, er vaqıt çingene kibi bir şey istey. Menim eki qardaşım bar. Bir qardaşım, oğlan, onıñ adı Said. Eki qardaşım, qızçıq, onıñ adı Safiye. Mende bar eki qardaşım, bir Ava Latifa, o ifaq, ekinci Tefide. Biz olarnen baqam Ava Latifanı, ifaq balalarnı. A soñ men onı baqıp bitirem ve oynayım Tefidege. Qardaşım bar, onıñ adı Alim, oğa beş yaş ve O pek yaramaz. Aytqanımız kibi, dostlar, Qırımnı sevmegen adam yoq. Biz bu lafını em yerli sakinler aqqında ayta bilemiz, em Qırımğa kelgen musafirler aqqında. Bu insanlarnı er birini Qırımda öz köşeçigi bar eken. Ebet, birisi yalı boyunı seve, Digeri ise dağ ormanlarını. Ondan da başqa yalı boyu dedi. Amma yalı boyu da pek güzel. Ne aytqanını añladım, Leylâ. Yalı boyu balaban, amma birisi Yaltanı seve, digeri ise Aluştağa göñlüni bergen. Ya yerli sakinler aqqında aytacaq olsaq? Qırımtatarlar ise yarımadamızğa bam-başqa munasebet quralar. Bilesiñmi, Cenike, bu mevzumıznıñ hucur tarafları da bar. Meselâ, bir adam Canköyde yaşay. Amma yaşağan yerini sevmey ve ep Aqyar aqqında arzu ete. Soñ, arzusını yerine ketirip olamı? Yoq, ebet, şayda begenmegen meskeninde yaşamağa devam ete. Bu doğru degil, ebet. İnsan öz yaşağan yerini sevmek kerek. Bu doğru laf. Nevbetteki levhamıznı seyir etemiz. Qırımnıñ er bir köşesi mühteşem. Keliñiz bu yerler aqqında yahşıca laf eteyik. Bizler epimiz acayip Vatanımız Qırımda yaşaymız. Bu küçük yarımadamızda yan-yanaşa em tabiat mücizeleri, em çeşit halqlarnıñ medeniyetleri birleşe. Bu topraqlar em tarih, em coğrafika derslerini bere bile. Qırım insanlarnı özüniñ mücizeviy tabiatınen celp ete. Onıñ deñizi, küneşi, şifalı dağ ve deñiz avası kimseni lâqayt qaldırmay. Medeniyet ve tarih abideleri de özleriniñ unikalliginen ayırılıp tura. Genuez qalesi ve Vorontsov sarayı, Hanlar sarayı ve Ayvazovskiyniñ müzeyi, Çufut qale ve Yaltanıñ nebatat bağçası, bu ve daa çoqtan-çoq diger abideler bir çoq insanda Qırım ve onıñ tekrarlanmaz manzaralarınen birleşe. Sırlı, mühteşem ve pek dülber Qırım yarımadasına kiçik dünya dep beftan aytmağanlar. Qırımnıñ haritasına bir köz taşlayıq, dostlar. Onıñ merkeziy topraqları çöllernen qaplanğan, dağlar ise yarımadamıznıñ cenübine yaqın yerleşe ve bular episi er taraflama deñiznen sarılıp alınğan. Bazıda bizler bir yerni çoq kereler ziyaret etemiz, amma onıñ acayipligini tek beşinci ya da onuncı seferi köre bilemiz. Qırım yarımadasını ziyaret etkenimizde de aynı böyle ola. Meselâ, Yalta şeeri. Elbette, kim Yaltanı bilmey? Onı er kes bile. Biz bu yerlerge bir çoq kereler keldik. Lâkin Yaltanıñ ne yerini daa körmedik dep sual bersek, birden közümiz ögünde balabandan balaban cedvel çıqa. Bu cedvelniñ satırlarına em yalı boyunıñ acayip tabiat köşelerini, em belli saraylarını kirsete bilemiz. Ve böyle kibi hususiyetler Qırımnıñ er bir tarafında bardır. Qırım ve onıñ güzel manzaraları aqta bir çoq sözler endi aytılğan. Amma ecdatlarımıznıñ fikirine köre biñ kere eşitkenciz bir kere barıp baqmaq kerektir. Bizler ise bu ibarenen devam etip bir kere degil de çoq seyaat etmege çağıramız. Onıñnen beraber resimde ya da televizorda degil de, canlı barıp körmek kerektir. Biz de sizge bunı teklif etemiz. Levhanı baqqanda, aqlıma bilesiñmi ne keldi, Leylâ? Ayt baqayıq. Bu güzelden-güzel yerlerni nasıl etip sevmemege mülkün? Doğrusını aytsam, böyle laflar eşitkende, meni aqlıma tamam böyle sual kele. Yaşağan yerni begenmeseñ, aytını doğurt, deñişmeler keçir. Razım senen, Cenike, adamlar yaşağan yerni sevmege kerekler. Qırımnı nasıl etip sevmemege mülkün? Men Vatanımnıñ er köşeni sevem. Çünki çöllerniñ, dağlarnıñ, deñizniñ öz güzelligi bar. Dostlar, Qırım aqqında saatlarnen laf etmege mülkün. Şimdi ise keliñiz Çeber elçikler rubrikamıznı seyir eteyik. Selâm aleyküm, bizim sevimli dostlarımız, bizim çiber elçiklerimiz kene de aşhanede ve biz bugün lezzetli ve qolaylı desert azırlamağa ögrenecemiz. Siz azırsıñızmı? Keliñiz aysa başlayıq! Balalar, yaz ve sıcaq mevsim kelgeninen biz vitaminler ve meyvalarnı çoqça aşamağa isteymiz. Amma bilesiñizmi, adiy meyvalarnı biz güzel kokteyl şeklinde içe bilemiz. Tamam böyle kokteylni biz sizlernen bugün azırlaycamız. Bu iş içün bizge banan, kivi, cilek ve yogurt kerek olacaq. Birinciden biz bu meyvalarnı doğraycamız. Keliñiz banandan başlayıq. Endi ise kivinen cilekni aynı şekilde doğraymız. Meyvalarnı doğrap bitirgen soñ, balalar, bizge blender kerek olacaq. Biz bu meyvalarnı blender içinde qarıştıramız. Endi ise, balalar, biz mında yogurtnı qoşamız ve qarıştırmağa devam etemiz. Balalar, bizim kokteylimiz azır. Endi biz onı mahsus savuçıqlarğa tökemiz ve truboçkalar yardımı ile içemiz. Kördiñizmi, balalar, nasıl qolaylı bu kokteyl azırlana. Eñ esası, o vitaminlernen tolu ve bizim sağlığımızğa pek faydalı. Biz ise sizlernen sağlıqlaşamız, Çeber elçikler rubrikamızdan ayrılmañız, çünki ögümizde eñ meraqlısı. Afiyetler olsun! Dostlarımızğa sağ oluñız deymiz ve Qırımnıñ güzelligi mevzusına qaytamız. Qaytmağa mülkün ebet, amma ne yazıq ki, bizim efirdeki vaqıtımız soñuna kele. Lâkin mevzumıznı daa güzel şekilde bizim nevbetteki alıp barıcılarımız devam eter. Biz ise sizlernen sağlıqlaşamız. Körüşkence! Hayırlı sabalar, arqadaşlar! Bugün sizlerni men, Safiye dostuñız qarşılayım ve memnüniyetliknen Qırım güzelliklerine bağışlanğan mevzumıznı devam etem. Yuqarıda qızlarnıñ aytqan fikirler pek doğru, yaşağan yerini sevmemege çare yoq. Belki menim ayatımda böyle adamlar pek sıyrek rastkelgen, lâkin menden soracaq olsañız, men Vatanımnıñ er yerini sevem. Biz çekimler sebebinden çoq yerlerge bardıq ve inanıñ bizge, dostlar, er yer güzel, atta mühteşem demege mümkün. Meselâ, baarniñ soñunda, yaznıñ başında çöl taraflarına çıqsañız, anda çiçeklenmegen ösümlik qalmay, olarnıñ renkleri ise sanki parlaq kilimge oşay. Ya dağlıq tarafını alsaq, yeşillik, bayırlardan kelgen taze serin yelçik, bu yerde bütün yorğunlığıñız yoq olıp kete. Qara deñiz ise ayrı subetke lâyıq. Qırımnıñ deñiz tarafında em dağ, em orman, em çöl ve aynı zamanda deñiz birleşeler. Aslında bu pek şaşırtıcı manzara. Kiçik yarımadamızda bu qadar güzellik bir yerde toplanğan. Onıñ içün, dostlar, men sizge tevsiye berem, Qırımnı boylap seyaat etiñiz ve öz vatanıñıznı ğayırdan açarsıñız. Bizim mühbirlerimiz de aynı böyle yaptılar ve bizler içün meraqlı levha azırladılar. Keliñiz seyir eteyik. Biz Qırımnıñ bir meşur şeerine daa barmağan edik. Keliñiz, onı ziyaret eteyik. Bugün söz Aqyar aqqında ketecek. Ebet, bizim çekimler taqımımız yarımadamıznıñ çeşit köşelerine barıp çıqtı, amma bugünge qadar Aqyarnı kezmegen edi. Onıñ içün keliñiz bu yeşil adanıñ bir köşeçigi aqqında tafsilâtlıca bileyik. Aqyar, Qırımnıñ ğarbiy cenübinde, Qara deñiz yalısında yerleşken bir şeer. Aqyarnıñ yalısına kelgen Qara deñiz bir vaqıt buzlamay, onıñ içün oña buzlamağan deñiz ve balıq limanı dep aytalar. Aqyarnıñ topraqlarından Qırımnıñ üç çeşit dağı başlana. Aqyar, Qırımnıñ Qara deñiz yalısında yerleşkenine baqmadan, o yarımadamıznıñ yalı boyu qısımına kirmey. Amma iklimi ve deñiz yaqınlığınen bu yerni ala bile dememiz mümkün. Ebet, dostlar, Aqyarnıñ eñ belli etken yerlerinden biri bu onıñ deñizidir. Bu şeerniñ ziyaret varaqası da onıñ pekitilgen yalı kenarı sayıla. Şeerniñ yalı kenarı acayip ve aynı zamanda sert körüne, çünki bu yerniñ binaları ve yalı boyuna kelgen soqaqları episi ağır ve salmaqlı taşlardan yasalğan. Taşlarnıñ boz ve bazıda beyaz renkleri ise umumiy körünişke daa bir ağırlıq qoşqan. Aqyarnıñ pekitilgen yalı kenarı eki kilometr uzunlığında. O, Kornilova soqağından başlap Büllür plâjına qadar devam ete. Belli olğanı kibi, bugünki künde bu yalı kenarı belli şeerniñ eñ ziyaret etilgen noqtası olmaqta. Bu yerge em şair ve yazıcılar, em ressam ve sanatçılar ilham almaq içün keleler. Adiy musafirler deñiz avasına toyalmayıp nefes alalar. Yerli sakinler ise biz böyle mühteşem yerde yaşaymız dep ğururlanıp kezeler. Aqyarnıñ yalı kenarı kimseni lâqayt qaldırmay. Aqyar aqqında Qırımnıñ er bir şeeri kibi saatlarnen tarif etmege mümkün, amma eñ yahşısı bu yerlerni öz közüñiznen kelip körmektir. Biz bellesek, dostlar, bizim seyaatımız meraqlı oldı. Keliñiz, onı kezintilerimizni Mamatike yayınınen devam eteyik. Menden sorasañız, dostlar, men yerli sakin olaraq, kelgen musafirlerge bütün Qırımnı kezmege teklif eter edim. Birinciden yarımadamızğa kelgen arqadaşlarğa elbette yalı boyuna barıp deñizni körmek kerek. Merkeziy Qırımnı ise orman ve dağ sevgen insanlarğa teklif etmege mümkün. Aslında yarımadamızda öz raatlığıñıznı planlaştırmağa pek qolay. Meselâ, deñiz avası kerek olğan insanlarğa yalı boyunda yerleşip, Qırımnıñ başqa köşelerine barıp kelmege mümkün. Deñizni pek sevmegen, amma kene de Qara deñizge bir qaç kere dalmaq kerek dep tüşüngenlerge ise, men orta yolaqta yaşap, tek bir qaç kere deñizge barıp kelmege tevsiye eter edim. Söz kelimi, yerli halq da tamam böyle yapa. Olar qayda yaşamasınlar, yaz mevsiminde deñizniñ yanına kelmege imkân tapalar. Lâkin yarımadamızğa kelgen musafirler böyle şeyni farq ettiler, yerli halq deñizden başqa Qırımnı az ziyaret eteler. Onıñ içün, dostlar, keliñiz, Qırımnıñ meşur yerlerini ve abidelerini bileyik ve o yerlerge barayıq. Qırımda yaşağan ya da mında iç olmağan bir kere ketip kelgen insanlarnıñ bile Yarımadada öz sevgen ve begengen yeri olmaq kerek. Mende sorasañız, dostlar, menim öyle yerlerim bar. Men öyle yerde olsam, raatlanam, sakinleşem ve bir türkümizde aytılğanı kibi, göñlüm yırlamağa başlay. Yırlar degende, belki de onıñ içün bizim icatkârlarımız Qırımnıñ er bir köşesine bağışlağan yırlar yazdılar. İşte yırlarda ve şiirlerde maqtalğan Qırımım. Keliñiz, bu mevzuda bir levha daa baqayıq. Aqyar şeeriniñ civarında qadimiy bir abide yerleşken. Oña Hersones deyler. Keliñiz, biz bu yernen yaqınca tanış olayıq. Hersones sözü yunan tilinden tercime etilgende yarımada manasını bildire. O, memleketimizniñ cenübinde yerleşken eñ balaban arheologik qurulış dep sayıla. Onıñ kölemi, saqlanıp qalınğanı ve yerleşken yeri bir çoq alim, seyatçı ve qadimiylikni sevgen insanlarnı celp ete. Hersonesniñ tarihı büyük antik ve orta asır medeniyetlerinen bağlı. Alimlerniñ aytqanlarına köre, Hersones milâttan evel beşinci asırda qurulğan edi. Orta asırlarda olıp keçken bir çoq adise-vaqialardan soñ ise o boşap qala ve yavaş-yavaş arheologik abidesine çevirile. Bir vaqıtları Hersonesni klassik şeklinde yasalğan yunan şeeri olğan dep aytalar. Söz kelimi, evelleri ne içündir bu yerge tek Hersones degil de, Korsün, Sarsona ve daa başqa türlü adlarnen aytqanlar. Hersonesni açıq avadaki müzey dep sayalar. Onıñ yerleri boyu kezintige çıqsañız, mında yaşamaq içün er bir şarait bar ekenini körersiñiz. Demek, bizler mında ne köre bilemiz? Elbette ki, er bir kiçik şeerde olğanı kibi, mında da merkeziy meydan olğan, onıñ yanında şeer amfiteatrı yerleşken, o vaqıtnıñ dinine uyğan ibadethaneler qurulğan, Zenon qullesi yerleşken ve meşur Hersones çıñı da bar eken. Ayrıca diqqatnı bizim vaqıtta yapılğan miniatüralar bağçası qazandı. Mında biz evel zamanları Hersoneste olğan bütün abide ve binalarnı köre bilemiz. Yani şimdiki vaqıtta tek qalımtıları qalğan abidelerniñ maketleri yasalğan. Ve qadimiy vaqıtlarda bu binalarnıñ körünişi nasıl olğan qolaylıqnen añlaymız. Bu bağçadan soñ ise biz yolnı amfiteatrge aldıq. Ortada numayışler içün sana, etrafta ise seyirciler içün yerler. Qadimiy vaqıtlarda böyle sanalarda çeşit-çeşit numayışler qoyulğan. Eñ meraqlısı şunda ki, aktörlıq vazifesini tek aqaylar yapqan. Biraz keççe amfiteatrlerde daa gladiatorlarnıñ küreşini de seyir etmege mümkün edi. Hersonesniñ er bir qurulışı pek meraqlı, amma abideniñ közge taşlanğan qısımı bu onıñ sütünleridir. Olarnı Hersonesniñ er bir köşesinde körmege mümkün. Ve tamam bu kökke uzanğan sütünler Hersonesniñ ziyaret varaqası kibi bütün dünyağa belli oldılar. Qadimiy yerlerde kezinmek pek meraqlı. Mında tek dülber manzaralarnı degil de, eski tarihni de köremiz. Yarımadamıznıñ soqaqlarında em ardıç qoqusını, em çam, em tuzlu deñiz avasını, meyva ve çöl otlarınıñ rüzgârlarını is etmege mümkün. Bu qoqular, tekrarlanmaz manzaralar, Qırımnıñ küneşi, sabası ve künbatısı. Episi oña olğan sevgini doğurtadır. Bizler içün ise Qırım Vatandır ve oña olğan sevgimiz qanımızdadır. Qırımnıñ güzellikleri aqqında aytqanda, men er vaqıt Yaltadan körünen Ay-Petri qırlarını tüşünem. Ondan da başqa, Aqmescit çöllerinden mas-mavı deñizge açılğan manzara köz ögüme kele. Qadimiy Kezlev ve Bağçasaray şeerleri ise qarbaba dedelerimiz yaşağan yarımadanı añdıra. Çünki mında saqlanıp qalğan Han Saray ve Cuma camiler bizim asabalığımız. Böyle asabalıq nevbetteki rubrikamızda da mevcut. Men ürmetli ocalarımız azırlağan dersler aqqında aytam. Keliñiz seyir eteyik. Selâmü aleyküm, sayğılı balalar! Biz sizlernen birlikte peyğamberlernen tanışmağa başladıq. Ve keçken sefer biz Yunus peyğamber aqqında laf etken edik. Bugün ise men sizge Salih peyğamber aqqında pek güzel ve meraqlı bir ikâye azırladım. Keliñiz onı birlikte diñleyik. Vaqıtların birinde Semud halqına Salih adında bir peyğamber yollanılğan edi. Bu insan başqa insanlarnı yahşılıqqa, eyilikke, Allaha işanmağa çağıra edi. Lâkin yaramaz halq Salihniñ çağrısına uymadı. Onı çeşit türlü yaramay laflarnen suçladılar, onı yalancı dep ayttılar ve oña inanmay ediler. Salih peyğamber pek çoq vaqıt içinde bu insanlarnı doğru yolğa çağırdı, lâkin nafile, iç bir şey yapıp olmadı. Şimdi ise Salih peyğamber bu halqqa neni añlattı? Keliñiz, bunı bir tekrar eteyik. Elbette, birinciden, er musulman doğru sözlü olmaq kerek. Yani bir musulman yalan aytmaz, daima doğru sözlü olur. Salih peyğamber Allaha inanmaqnı, yahşılıq yapmaqnı, aqrabalarnı, soy-sopnı sevmekni, büyüklerge sayğı köstermekke davet ete edi. Lâkin halq bundan vazgeçti, bunı qabul etmedi ve Salihke qarşı çıqtı. Salih peyğamber daima olğanı kibi, insanlarğa kün-künden bu yahşılıqqa, eyilikke olarnı davet etse de, olar qabul etmediler ve neticede onıñ açuvına oğradılar. Salih aleyhisselâm böyle dedi, Eger siz Allaha işanmasañız ve doğru yoldan ketmeseñiz, cezalanacaqsıñız. Bunıñ içün keliñiz doğru yoldan yüreyik ve menim aytqanlarıma qulaq asıñız, dedi. Lâkin inat millet, inat halq bu sözlerge qulaq asmadı ve kene öz yañlışlarını devam ettiler. Küçüklerni ezip, zayıflarğa adaletsiz davranıp, yalan, hırsızlıq, qalmağan yaramaylıqlar ve günahlar işlediler. Ve neticede Allah'ın azabı yaqınlaşacağını da duya ediler. Lâkin künlerniñ birisinde olar Salih'in yanına kelip böyle dediler, Ey, Salih, madem sen peyğambersiñ, bizge acayip bir mücize köster o vaqıt. Mücize nedir, balalar? Elbette, kimseniñ kösterip olmacağı, kimseniñ yapıp olmayacağı acayip bir aldır, acayip bir şeydir. Bunı ise men sizge kelecek rubrikamızda añlatacağım. Körüşkence! Selâmu aleyküm ve rahmetullahi ve berekâtuh! Ocalarımızğa sağ oluñız deymiz. Bugün Qırım aqqında çoq laf ettik. Atta felsefiy fikirler de oldı, ğaliba. Amma, sevimli seyirciler, men ümüt etem ki, siz meni añlağandırsıñız. Çünki Qırım aqqındaki mevzularımız daa devam etecek. Vatanımız bizim tükenmez ilham ve mevzu çoqrağımızdır. Yarımadamıznıñ güzellikleri aqqında aytqanda, biz ana tilimizni de zenginleştiremiz. Çünki öz fikirlerimizni añlatmaq içün biz çoq söz ve sinonimler qullanamız. Böyle sözlerni bizim Lilâ tatamız toplay ve bizge meraqlı Luğatçık rubrikasını azırlay. Seyir etemiz, dostlar! Balalar, luğatlarıñıznı azırladıñızmı? Şimdi olarnı bir qaç yañı sözlernen tolduracamız. Bugünki mevzumız pek meraqlı. Programmamızda da tamam böyle sözler yañğıradı. Asabalıq, naslediye, sütun, kolonna, milâttan evel, do naşoy erı. Göñül, duşa. Kilim, kovör. Hucur, strannıy. Doğrultmaq, popravlât. Taaciplenmek, udivlâtsa. Ardıç, можжевельник. Çam, sosna, sosnovıy. Batı, zakat. Qır, holm, vozvışennost. Masmavı, siniy-siniy. Bu sözlerni yazıp aldıñız dep ümüt etemiz. Biz ise sizlernen sağlıqlaşamız, Luğatçıq rubrikamızdan ayrılmañız ve ana tilimizni güzel biliñiz. Begendiñizmi, arqadaşlar? Menim kiçik bir dostum bar. O maña er vaqıt, Men Luğatçıq rubrikada kösterilgen resimlerni pek begenem, dep ayta. Men ondan soñ resim aqqında sorasam, o maña deral ana tilimizdeki sözni de hatırlay. İşte böyle etip menim kiçik dostum ana tilimizni ögrene. Sizler de bu işte qoşulıñız, ürmetli seyircilerimiz. Men ise bugünki mevzumıznıñ soñuna çoq noqtalıq qoyam ve kelecek efirlerge azırlanmağa ketem. Körüşkence, dostlar!